Транспорты бӕлццӕттӕ ласгӕйӕ санитарон-эпидемиологон ӕдасдзинадмӕ хъӕугӕ цӕстдард. Ахӕм хӕс Битарты Вячеслав сӕвӕрдта кусӕг фембӕлды рӕстӕг республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Мӕрзойты Владимиры раз. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинадмӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм, вокзалтӕм ӕмӕ аэропортмӕ. Хъӕугӕ мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ коронавирус нӕ апарахат кӕндзӕн. Транспорты салон хъӕуы дезинфекци кӕнын. Уымӕй уӕлдай, бӕлццӕттӕ ӕмӕ транспортон компаниты кусджытӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ дарой маскӕтӕ ӕмӕ медицинон ӕрмкъухтӕ. Домӕнтӕ ӕххӕстгонд куы нӕ цӕуой, уӕд компаниты ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Битарты Вячеслав профилон разамонӕгӕн бабар кодта, цӕмӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинады тыххӕй ӕмгуыст кӕной. Конечно же, хотел бы обратить ваше внимание на соблюдение мер безопасности в пассажирских перевозках, потому что когда мы запретили работу общественного транспорта, все были согласны, водители маршруток, все были согласны с тем, чтобы исполнять требования безопасности. Но сейчас периодически наблюдаю, что не исполняют требования Роспотребнадзора. Это может привести ко второй волне распространения этого вируса на территории республики, чего нам допустить нельзя. Поэтому прошу вместе с Ространснадзором, ГИБДД проводить рейды, как это делаете до сих пор, и принимать самые жесткие меры.